أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazarat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taala añára beggúnor somosto gunáre Allah pake maf ata formok, amin. Giyógoi de ítarar guná, aibói de ítarar guná, tamam musolmanor gunáre maf ata formok, amin. Tamam musolmanore hidayat ata formok, amin, ya rabbal alamin. Mor hozorot ol, aziya onorar monti kessú dorhari hóbor, part 204 lombor part. 204 lombor part, part iyanor mazé kessú war or update hoiyum onorare. War or update ziyan niki Israel edde Gazar cánor mazé. Mor hozorot ol, ehón France or mazé zin niki Israelor hostage or manúic ókkol asé, inor cánor mazé deal, deal or cánot hotá soler. 6 haftar, 6 haftar lairiya, 6 week. Te hotá gín yar agottí lóti soler, lekin confirm ói no farer. Americane veto ana mariyóre deal óito no der. Te duniyai hoi fare, lekin aziya ziba niki deal or, iba ankarib Ramzanor agoti agoti deal óibo de yián dahá zar. Dua goríyo, ebbar at least homgán Ramzanor mazé óile tara malikor sáte, mane ki, korib ói fare fán, malikottú magi fare fán, malikor hókumore adai gorí fare fán. At least dua óile goríyo onora, mor hozorot ol. Ehón tarar hálot, foilla cúrut mazé 6000, 7000, 8000, 10,000, 12,000, 14,000, 15,000. Yar fore te 20,000, 25,000, 30,000, 38,000 foijjonto ehón cóhidor tadad bari giyói mor báinol. 635 zon foijjonto mosjid cóhid gorí félaiye. 635 zon, sóiyi fúnor onora, Allah pakor gór cóhid gorí félaiye. Tarfore yó héndilla church tinnán hótom gorí félaiye. 2 lak, 20 lakor uore manúic begór ói giyói. Te héndilla health center 300 or uore toba gorí félaiye. Gór 2.5 lakor uore. Kul milaiyóre mor báinol masum bacca 15,000 foijjonto, 87% foijjonto gura bacca de maila boi. Ei 8000 edde 7500 maincór tadad tuwai no far, silor bútore, lisot mazé asé, manúic tuwai no far. Ar héndilla mane ki Al Nasser hospitalor mazé dead body ókkol, zinoti, mane ki body ókkol bigiri zargói, karon bon gorí donor zoriya. Fridge-ot mazé zodi raké morare, mora ki ói zagói, fridge-ot mazé time over ói zaigói zodi, zeton foijjonto karon faibo, eton foijjonto body re sóiyi salamotot mazé raké. Lekin karon supply zehón bon ói zagói, body hóraf ói zagói. Onora hoi faro. Insanor dam to zeton foijjonto hayat asé, eton foijjonto insanor dam táke de. Foran nili zaile goi, tar family foijjonto da tara no lage. Kiyólla? Bac uçíbo jisimotti, yíanolla buli. Te insanor hakikot otún foijjonto, insanor value, insanor dam otún foijjonto, zeton foijjonto foran asé. Te foran zodi nili giyói de óile na tuáñr bosti wala, na tuáñr family wala, na tuáñr friend, tuáñr hono dost, hono kiyé tuáñre 1 second no rakíbo. Jolditte joldi tuáñre meçir bútore dofon gorí dibo. Lekin onora añára to dofon óile far, asé de ítara to dofon foijjonto da no far, mor báiyain. Filistin edde Gazat mazé manúic ókkol aziya guzara goré de góror dhakotti. Playground asé, gór asé, mosjid asé, zin destroy gorí félaiye, zin air strike mari óre toba borbad gorí félaiye. Zaga inor mazé tara kobor banaiye, ar uggúa uggúa cóhidor lacoré tara di no fare. Ek lainot mazé ekkore 100, 200 dóre. Onora hoi faro. Ér bútore hár rohomor masum, bura, juwan forok goríyore dofon no goré. Endilla gorí lain goríyore manúic dofon goijjé de añára dekílam de hoóñtte 2019 ot mazé, 2019 ot mazé covid or zoriya manúic ókkol beci mori zargói, manúic ókkolore héndilla gañra goríyore ekkore lattá thiya dofon gorí. Toi héndilla mane ki Al Nasser hospital or mazé manúic ókkolor lac ókkolottu bac uçér, héndilla mane ki manúic ókkolore loi zaitó no der, dofon goittó no der. Toi eçe hodún mora, hodún zinda, zindar hálot iín yó de mori dibi. Israel endilla obottor gorí félaiye, toba gorí félaiye, beggúne hoi fare. Morar tadad bari giyói, Zulumor tadad bari giyé goi, honó ekkán no home. ICJ mare aró Israelor Benjamin Netanyahu ye ki hoór, añára mane ki crime gorí dino, genocide gorí dino. Añára am civilians ore no marer, añára am public ore no marer, am maincór góre añára attack no gorir. 38,000 manúic duniyattú fura félaiye, duniyai dike. Te no marer buli hoór, UN or mojlisot mare, meeting ot mare, UN or foreign minister e ki hoiye? Israelore tamam dec ókkolottú hátiyar diya bon gorí felan foribó, ítare pabandi lagan foribó. Ze hátiyaror zoriyate e dugun aziya genocide gorí fare. Yián mare UN or cánor mare Israelor Benjamin Netanyahu demak háraf ói giyé goi. Te hoódde ki tura beggún Hamasor party. Honó ezzone zodi, agar zodi tar hosori dóre dóile ítara Hamas banai de. Mar bái no. Yar fore Brazilor ziba niki prodhan montri asé, iba ekbar no, duibar no, sair fañsbar foijjonto, mane ki Israelor against ói giyé goi. Kiyólla kúla, duniyat mare kúla zulum goredde dec yián óiye de Israelor sorkar, ziba niki Benjamin Netanyahur sorkar. Am public ore dardanak moot ókkol der. Zine honó zindigit mare no bafe din yián aibo de. Endilla cóhid óibo de, insanor tadad edugun cóhid óibo de, tara no bafe. Onora añára hoi no fari, añárar sáte no, Allah no gorobok honó musolmanor sáte, balke kaferor dóilla hé diya dok, tarar sáte dó no gorobok. Mar bái, duniyat mare ze zulum gín tarar sáte goijjé, honó koumore, honó zatore, first war, second war no gore. Aijja añára onora bafi sai, mar bái ókkol. Brazilor prodhan montri ítar harkot ókkol, dorindar harkot ókkol dekonor zoriya, tar loi lenden zedugun business or deal asé, beggún mane ki siri felai. Aró mane ki íte zedugun crime ókkol gorer, ín beggún genocide, ítare turon rukon sa cisikin aró tar opposite hotá ókkol hoiye Israelor. Héndilla France or, mane ki France ot mare yó ehón hostage or babote deal gore dua, cúrut onorare hoiye de, Tel Aviv ot mare fura public lakor ware aiyore zobordost protest gorer, rally nilai. Tara no fari, control gori no fari, kuccu fouji ókkol border ot wapes táka loi. Kiyólla? Decot mare public zehón hortal goribo, sorkar ar dec loi mukabela gori no fare. Ziín ground ot mare asé, ín asé, ziín border or hañsat ataraf asé, ínore dhaki. Edún maincóre ehón rukan forer tara. Bolke no fari bade tara hodún maincóre dóri felar, hodún maincóre marer, bura, juwan, gura, fottí zone sirif demand gore de ki añárar hostage or manúic ókkol loi tui deal gor, deal gori añárar hostage or manúic añárare ani de. Ziyán mare íte bilkul firot don asar, íte apna kuresi, apna cisore basabilla buli lagatar war gorat asé, lagatar masum ókkolore marat asé, lagatar Gazare toba gorat asé, lagatar Filistin ókkolor héndilla mane ki ma, boin, gura, masum beggúnore dóri dóri ziyolot dhalat asé. 7,780 zon foijjonto filhal ehón Filistinor, ziín niki Filistini ókkol asé Jerusalemor elakat mare, tarare ziyolot mare dhali diye. Kintu uggwá boin, Filistin uggwá mailafua, añárar boin, íba nille, íba riha hoiye, riha hoi bade íba ekkán interview dedde. Añára mailafuain ókkolor cánot mare tara corbot ókkol háito, faní ókkol háito, añárare daháito, añárattú faní tirar lage, añárare faní no dito, añárare mane ki búka rakí dito. Bolke añárar sáte bolatkar foijjonto da, rape foijjonto da goitto. Mar bái ókkol, Allah hefazot gorok. Ziíne niki ecok dorinde harkot ókkol gorer, igínor saza Allah subhanahu wa taala duniyat yó dibo, ítarare abadul abad jahannamot mari yó dibo. Agar Allah subhanahu wa taala musolmanore boc no goribo de óile saza baze na jonnot dibo de, hisab kitab baze jonnot faibo de. Agar saza di baze na jonnot faibo de, kaferolla to hono hisab kitab nai, sida jahannam. Ze boinain rape or cikar boner, Rohingyar maain ókkol, boinain ókkol zindala rape or cikar boinne mori giyói goi, in cóhidor darwazat mare. Mar bái ókkol. Bolke musolmanor bútore onora só, héndilla goron mare, dofiyore, cóhid ói giyói goi, goron mare, air strike maijje foriyore, goror bútore yá to buzal baiye, yá to zolzala tufan aiccé, yá to guli maijje, mane ki rocket ókkol maijje. Héndilla mane ki fori giyói, fanit dufi giyói goi. Manúic igín cóhid, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hadis. Toi mar bái ókkol, aziya 7,000or uore manúic tara ziyolot mare dhali diye, ziyol furai giyói goi tarar, aró tara ziyolore aró mane ki noiya banar. Tarattú fura irada ói giyói goi Filistinor zaga yíanore mukaibat mare fura control goron, fura kobza goron. Lekin aró 4 kilomitar foijjonto tará mane ki gíri félaiye Gazat. Tarár mane ki fous ókkol, tarár IDF fous ókkol, héndilla mane ki tarár zin niki manúic ókkol giyé goi wapes. Warolla buli, inore hoódde, tuáñra yá safe, aizai goi fariba, tuáñra apnar zaga. Mor báiyain ól, ehón sai aziya zulum endilla gorí gorér, aziya hótor bare honó mikkáte zulum no homari. Héndilla Spainor ziba niki foreign minister, prodhan montri ziba asé, prime minister e ki goijjé, Israelore hátiyar diya bon gorí félaiye, yían yó jhatka. Aziya óile zodi 25 tarík, goda haliya 24 raitor, mane ki 11 baze óile zodi 6ta biyanna thaimot mara ódde diya. Israelor zagat mare Hezbollaye mane ki 10-20 wá foijjonto rocket eri diye, zinore Iron Dome e control gorí félaiye, borbad gorí félaiye. Yíanor mane ki bodola mare Israel yó abbar rocket maijje hoçé Lebanonot mare. Toi mor báiyain ól, mamala yíanor mare Turkir torfótti ki hoór, Turkir prodhan montri Tayyip Erdogan e hoódde ki UN ekkán endilla mane ki powerful UN ónor fore aijjó foijjonto da ceasefire gorí no fare. Mor báiyain ól, onora báfi só, musolman zedugun asé héçe bútore hodugun musolmane sát der Israelor fúañti duniyai deki. Malike to sine, malike iginor saza, inor action loibo. Allar ham joldi no, joldi ham óilde cóitanor ham. Allah taala inor bodola hámaka loibo, duniyat mare dahaibo. Lekin tamam duniyat mare sebaye musolman bade zedún dormo musolmanor attack, tara mane ki aziya no. Janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e zeéñttu lóti mehénnot gorer, héñttu lóti Islamore hótom gorí billa sadde, lekin manúic furai zargói de, Islam furai no zar, Islamore Allah pake kayem dayem kiyamot foijjonto rakíbo. Mor báiyain ól. Anyway, hóboror update iín óilde mor báiyain ól, Gazar edde Israelor ehón hostage ziín asé, onorare yián hoito mone hoódde, hostage or manúic tara Tel Aviv ot mare beci zobordos protest goronot, beci maincé zokomi óiye, ar beci manúic dóri yó félaiye tara. Endilla beci maincór endilla gari, fanir gari asé de, fani mariyóre tarare road ottú hátai. Héndilla apna apna zaga zabi gilla buli domki homki ókkol diye. Lekin yiánor zoriya ehón toratori, toratori Mosador team loiyóre France ot mare deal soler. 30 zon edde, 35 zon edde 40 zon foijjonto Israelor hostage eri dibo, 6 haftálla deal gora zaibo. Lekin yiánor bodola mare itarar 300 edde 400 foijjonto Filistini eri don foribo. Toi ar mane ki 6 hafta foijjonto bilkul war gori no faribo. Hamasor ekkán boro update, Hamase boro domki dedde, Hamas hoóde iba ziyán hoó yián gore. Hamas hoóde iba ziyán hoó yián gore. Mumen hoóde iba honodin wada hélaf no gore. Mumen hoóde iba honodin munafiki no gore, misá hotá no hoó. Misá hotá hoóne yó munafik. Mumene wada hélaf goron munafik. Toi hísafe munafikor alamot. Hamas hoóde team iba honodin munafiki no gore. Iba óilde pakka mumen, hók jamat iba óilde duniyat mare. Mor báiyain ól, duniyat mare dui torika, dui torika ki asé? Lifestyle asé. Ek torika lifestyle asé de nizor, nizolla zindigi goron, nizor kamiyabire hásil goron. Ar ek rokomor lifestyle asé de, zindigir torika asé de, ar zonolla zindigi goron. Iba uba wahid jamat zibar zikir Rosul sallallahu alaihi wasallame 1445 bosóror agoti gori giyé. Jamat iba, iba jamat. Iba uggwá duniyar uore ehón wahid hók jamat, ehón fura duniyar lai. Iba uggwá ehón. Mor báiyain ól, fura fura boro boro dec ókkolore foijjonto da héndilla mane ki citauni ókkol der, domki homki ókkol der. Aziya tarare fura duniyar power estemal goronor fore yó aziya tarare honekkán hóti foóñsai no fare. Lekin tara héndilla himmot wala zodi óito, héndilla zodi tara zodi powerful wala zodi óito, tara aziya Hamas loiyóre afosot mare face to face fight gori faito. Lekin ei herom tarar bútore nai. Durottí tai ar manúic no bade drone ókkol loiyóre ki goredde? Attack goredde. Agar eddur himmot táke óile zindala kutta mara fán maijje tarar IDF ókkolore, noile héçe zaito hoó, bilkul zai no fare tara. Ehón zine niki tare hátiyar ókkol der beser, yiánor mare faida, hátiyar banoiya, hátiyar bisoiya, duni zonor faida. Kiyólla mal ekkán añára bor bazarotte aní, aní bade yiánore añára farat mare bisi. Toi bor bazarotte aní de yiánor mare dui guna faida. Farat mare aní dite ek guna fa, óite dui guna fa. Toi duniyat mare hátiyaror factory bane de hoçé ek lombor mare US. Zedún hátiyar supply goijje hone US. Aziya Israelore zodi UN hoódde, Israelore zodi agar zodi hátiyar zodi diya bon gori felaito, Israilore. USA zodi hátiyar diya zodi bon gorí felaito, Israile aziya ki gorí no faitto? Eddugun genocide gorí no faitto. Hamasor lidare ki hoór? Hamasor lidare hoódde, zeddugun mane hátiyar diye, in beggún USA diye, itar zoriye eddugun genocide gorí faijje de. Ar te kúliyore hoódde ICJ mare te appeal goijje de, añára genocide gorí di no, añára am civilians ore mari di no. Sáte sáte aziya te dómki ki der? Añára Rafat mare añára hamla goríbilla plan gorír, toiyar gorír. Hamase yiánot mare ki juab diye aziyar boro update, Hamasor himmot, tarar takot somar beno. Agar zodi Israile zodi Ramzanor agoti zodi agar warore zodi no ruke de óile, Ramzanor agoti, Ramzanot mare Filistini ókkolor sáte burai sulluk zodi gore, Masjid al Aqsat mare zodi ibadot goitto zodi no de, zobordos dhamaka bombari gorí nara. Ziyán mare dhamaka óibo. Israil yó fok ói giyé goi, ehón US yó fok ói giyé. Hamas hodiba ziyán hoó, yián gore. Ehón hoiyé onarare, munafek ókkole wada hélaf gore. Ziyán hoibo yián kayem dayem táke de, jomati boi de Hamas. Ehón onara báfi so. Dómki yián zehón diye ehón tará te sinta dóri giyé goi. Kiyólla? Israilor IDF force ókkole Filistini ókkolore Masjid al Aqsat mare aziya 6 mac foijjonto zaito no de. Héçe hodún maincóre hínti dóri dóri loi zargói, ar hodún maincóre guli mari mari cóhid gorí fela. Onora báfo mor hozorot ól, yiánot mare Hamase ekkore kúli aziya elan gorí diye. Ki gorí diye? Agar Ramzanot mare zodi, agar zodi Masjid al Aqsare zodi, agar zodi tura zodi control goró de óile, ibadot goitto no de óile, turar sáte añára ki mamala goríyum? Eçe uggwá boro mane ki dhamaka goríyum. Yián fúni fura mane ki tara perecanot fori giyé, zedún Yahudire, Israilore support gore, tara beggún perecanot fori giyé. Toi mor hozorot ól, ehón mamala dilor eddur foijjonto soler, óito fare, Allah pake behétor sine. Yián mare diljas hotá Indonesiar prodhan montri ki hoór? Hóde Israile zedún marer 38,000 manúic cóhid gorí félaiye, in genocide no niki? Aró hodún maribar asé tottí, inore rukibilla. Ceasefire goríbilla aró hodún asé maribar. Ehón oinno oinno dec ókkol, kafer mullukor dec ókkol sini faijje Israilor hakikot. Hár dece ehón awaz tuli aiyér, lekin musolmanor dece awaz no tuler. Musolmanor dec ókkole ode ode taralloi danda gorer. Héndilla aziya Israilor ekkán mane ki hawar jahaz goltir sáte Ijiptot mare aiyé goi de, Ijiptotti kúla newsot mare hoódde, añárar hañsé hono Israilor hawar jahaz no aiyé. In dalal ókkol musolman ókkol. Kiyólla? Onora hoi faro namor musolman edde hamor musolman. Age na net no accíl, technology no accíl, social media no accíl. Alhamdulillah, Allah taala duniyat mare direct mane ki map onna ni lamai di fele sa, sóiyi de golot. Nam ki waste musolman, kam wala musolman. Te ini de kul aziyar mor bainor hóbor, Israile ehón hoçé attack goribo hoiye Rafat mare. Ar mane ki, bout dec ókkole hór tura hána goli billa de, humanitarian aids ókkol foóñsi billa de. Hé, Ijip e aziya tar danda gori farer, aziya ration foóñsai no farer. Ítalla Allah taala tarar sát, rahamotor mac, Allah duniyar uore, Allah te ziyan behétor, Filistin edde Gazar uore, yián Allah pake goribo, añára aca ummid gori, Allah pakor hañsé dua. Mor hozorot ól, ehón añára hotá hoiyum de dronor bútoror. Iín óilde international or war or update. Dronor bútoror refugee camp, muhajir camp or kuccu Bangladecor camp or halot hoi. RSO r kuccu cóndorác ókkole, gunda ókkole, tará tarár deki Nobi Husainnare mari faijje añára, añára mane ki rac añára solibo. Nobi Husainna loi tará loi ki forok? Same. Honokkán jinis forok nai, same. Lekin zin RSO r sóiyi sóiyi mujahidin ókkol asé, egine zulum no gore. Zin RSO r nam loiyore zulum gorer, inore añí hátab gori hotá egin hoiddi. Mor bái ókkol, RSO r bútore yó RSO r nam use goriyore zedún zulum gorer, fura RSO r mane ki fitor uore, RSO re bodnami. RSO r bútore yó beci gom gom fuain ókkol loi añí hámica hotábattara hoi. zikinor addob akhlak, zikinor hár ekkán jinis bála. Lekin danda bana félaiye ehón. Hoçé? Kemor bútore. Sóiyi RSO ziba asé, iba zulum no goré. Sóiyi ARSA ziba asé, iba zulum no goré. Kiyólla ziba ehónor boktot mare, ehónor zobanat, kamal, beci taajjufor mamala. Fanir uore háñçi fare, fanir uore nomaz forer, faháçor uore mane ki honó ekkán sáhara sára uçí farer, hé, mane ki híndilla miyolor uore háñçi farer, feeling sára uri farer, yián kamal no mor báiyain ól. Ehónor zobanat mare beci kamal ki, hé, beci taajjufor ciz ki? Fitna dour ibát mare Kuran edde hádis motafik zindigi gorí faron. Kuran motafik zindigi gorí faron, hádis motafik zindigi gorí faron. Yián óilde kamal, yián óilde taajjufor mamala. Aijja añára ziyánore taajjub gorán no foribó, inore ze taajjub gorí. Ziyánore taajjub gorán, tará yián taajjub no goré. Ze zar bútore Kuran edde hádisor zindigi táibo, íte keéngorí koumore kotol goríbo, íte keéngorí koumore zulum goríbo, íte keéngorí koumor cíkayot goríbo? Onora komentot mare hoi aiyó añáre. Kuran edde hádis motafik zindigi goré de insán iba honódin koumore zulum gorí faribó né, koumor cíkayot gorí faribó né, bolki koumore aró modot goríbo de zagat. Kemor bútore zedún hál háli onora añára raite dine dekír, ín keéngorí musolman óilo? Ínottú boro to dhákor gín aró behétor. Aijja Bangladecitta zin niki original Bangladecitta gerami ókkol asé. Rohingya gerami no. Aijja edún Bangladecitta ókkol asé. Aijja tará protest goijjé né. Añárar decóttu itarare dura. Añára itarare no sai. Indonesiat mare dó aijja Rohingyare dura billa protest goijjé. Aijja Bangladecot mare edún 160 lak foijjonto population asé. Hone mane ki protest goijjé onora hó. Lekin tará sine sóiyi de golot. Tará yó decore sádin goijjé de boktot mare. Tará yó muckilator halot. Tarár sorkar hoddúr bála, tarár media hoddúr bála, tuáñra añára taráttu boro beci no sini. Aijja añárare tará hoddúr opportunity ókkol diyé. Aijja añára afosot mare ducmonire bariyóre haz gorí. Aijja ducmonire hótom goríyore dosto boni haz gorán foitto de zaga. Mukaigín hone dibo? Noóile tuáñra hoi aiyó. Bangladecitta, original Bangladecitta, hone ki zulum goijjé né Rohingyare? Bolki Rohingyare ham der, Rohingyare mani rasta der, Rohingyare modot gorer. Onora keén hó? Zedún zulum gorer gerami ókkol. Hár zone nam ekkán buwai diyé, RSO, ARSA, hoi hoi. Ite itare mari, uitare bazar, ite itare mari, itare bazar. Maijjottí fura zargói hon Rohingya. Zin niki RSO r fuain ókkol nam diyé de, RSO r nam estemal gorí. Héçe bútore RSO howá asé, onora tiyán yó sinan foribó. Nobi Hussein yó RSO r group accíl de. Nobi Hussein fore zai baade na, ARA ói giyói de. Lekin Nobi Hussein yar agotí RSO r team or bútore, zin RSO uba zin niki cóndor asókkol. Kokolengar RSO uggwá asé, IUPR RSO uggwá asé. Tarfore Munnaiyar uggwá RSO. Ar uggwá RSO óilde Nobi Hussein. Toi in beggún RSO. Ere bútore sóiyi ziba RSO asé, iba ere sariwar bútore nai. Inore zine guide gorer, itara e harkot gorer de óile guide gorer de in hoindilla harkot goribo, onora andaza lagai faro. Ziba sóiyi RSO r mujahidin asé, ehón filhal jomat, RSO r jomator fuain nai hoileyo takriban 100 percent ot mare, 80 percent foijjonto ARSA mare asé. Mor báin ól, onora kengori ore fusar goriba. Zedún ARSA ttí, mane ki, endilla saza háiyore, golti goijje, mariyore, tarare nilai diye, tarar hakikotore duniyare zanai diye, fuain in beggún hoçiya RSO. Toi ehón tara mukaiba no faibo Rohingya ókkolottí, kiyólla Rohingya ókkolore modot gore, ya hár zonottí fuain, bái, zamai, bidecot asé, beggúne modot gore. Toi tara ki goijje? Aijjar hóbor, héndilla keme keme RSO r fuain ókkole, Munnaiyar fuain, Nobi Hussein fuain, héndilla mane ki IUPR fuain, Kokolengar fuain, ine gór háni goli goli ore 10,000, 15,000, mane ki gog tuler, tax tuler. Asé de ite no dibo, nai de ite hondi dibo? No der de itare domki der, time der, di no fare de óile zulum gori no hor. In ugin zine niki ARSA r cikayet ókkol goijje. Ziín ARSA ye 16, 17, 18 mazé zulum iínoré hótom goijjé. Zulum iínoré hótom goijjé, pablik igíne sát diyóre zulum igínoré, ar RSO r fúañti sát di, iínor fúañti mili, iín beggúnoré wapes create gorá fai. Thaim íbar mazé ítararé ehón zendilla gorí 2-3 bosóror bútore zendilla goríyóre zulum gorér, héndilla zulum gorí no fare. Kiyólla beggún ARSA ye hótom gorí félaiye. No buzó? Te ehónor boktót mazé onora báfi só mor báiyain ól. Hár górot mazé góli góli yóre ehón demand gorédde, edún thiañ de, di no faródde óile tor fuaré loi zaiyum goi, noóile tor zíyor sáte endilla gorí, noóile tor sáte endilla gorí, noóile tor zamair sáte endilla gorí. Yián ehónor hóbor. Kiyólla? Thaim íbar mazé ítara beggún ek awaz mazé añáráre endilla gorédde, ARSA ye endilla gorédde. Edún edún thiañ magedde añárattú. Yá kiyólla? Yá RSO ye mage. Ehón tuáñra ARSA to ére bútore nái. Fake ARSA asé de. Ehón ARSA hoó de jomat íbar bútore RSO r hákikot mujahidin fuain ókkol ARSA r bútore kuccu mane ki notun fuain ókkol. Hár zagar fuain ARSA r bútore Allah taala zigínor bútore hók asé, híinor Allah pake ehón guruf íbar mazé kobul goijjé, ziínor bútore hók nái, ítararé Allah pake dan base fán basi félai di félaiye. Te mor báiyain ól, ehónor kemor hálot onoráre hoi dahái di. Ehón arekkán hóbor. Arkanor zobinor mazé military ókkole Rohingya ókkolore kúla elan gorí diyé de ki, tuáñra, tuáñrar zagaré tuáñra basan foribó, añára basi no fariyum, añárattú mane ki, mane maincór uzu ni gore añárattú, maincór group hom, military hom. Tuáñrare añára hátiyar diyum, tuáñrare añára training diyum, tuáñra hátiyar dóro, tuáñra tuáñrar zagaré ki goró? Basabilla kucíc goró. Hár loi? Arkanor zobinor mazé asé de íba honnúa? Tuáñra añárar zobinor mazé Mog bagi ziba niki? Mog bagi asé íba. Tuáñra añárar zobinor uore, tuáñra añárare hókumot goré de. Yá, Allah taala kél hondilla gorí kélaiyé só. Ehónor boktót mazé kom confuse ói táke, sar, añára ehón ki goríyum? Mog bagi añárare tarár fúañti join no óito hoór. Military ye hoó de ki tuáñra, tuáñrar zobinoré tuáñra ki goró, tuáñrar zagaré tuáñra rakawal goró. Mog bagiye yar agotí añárare hátiyar diyé né? Fottí Rohingyar góror mazé hátiyar diyé né? Agar zodi Rohingyare zodi tará zodi agar loula goittó, tarattú zorurot zodi óito, Rohingyare training diyé né? Rohingyar nojoban lakor uore asé ki nái? 27 lak asé ki nái? Aró Bangladecóttu aní baade giyé de muhajer boni giyé de íinoré training diyé né? Ki goijjé, aró gulamot mazé félai raikké, zulumot mazé, ziyólor bútore. En uggúa thaim giyé Rohingyar mailafuain morotfuain Mog bagi zedúkun dóri dóri loi zaigói, masum bacca bura, 200 lak, 300 lak, 400 lakor dóre zará di faijjé taráre di diyé diri. Di no fare de tará beggún, tará detention-or bútore. E Mog bagi gíne ehón zehón military ye hátiyar der, military ye zehón hátiyar der, tuáñrar zaga tuáñra kobza gor, tuáñrar zaga tuáñra basa. Mog bagi hoó de hóbordar, tuáñra zodi tará sát dódde óile tuáñrare mari. Ehón añárar koum confusion mazé zaibo hoitta. Añárar koum ehón confuse ói giyé. Kiyólla añí to nize confuse ói táki. Politics ín beci hótornak ciz. Etolla añára dinoré sini no fari, añára duniyabiré sini no fari. Duniyar agotí din aiccé de. Din baade na duniya Allah pake create goijjé. Dinoré mukammal create gorí baade na duniyaré create goijjé Allah. To añára dinoré sini no fari de óile duniyaré keéngorí sini? Mor báiyain ól, ehón añára military ye hoó de tuáñrare añára training diyum. Moge hoó de tuáñra tará training ot zodde óile tuáñrare mari félai. Háfiyo more fán, laçiyo no báñge fán, ehón tuáñrattú hóñciyaror sáte demak lon foribó. Añí hotá igín hoi dile motor ere Mog ókkol añár video ókkol beci sádde asé, Mog yó, oinno koum yó, lekin tará salak ói zaibói, añí onoráre cíkai di de óile. Onoráre kessú buddí hísafe hoi di. Onorátte ehón háfiye more fán, laçiyo no báñge fán. Onorár korib, ehón onorátte ki zorurot? Ehón onorátte ki goron foribó? Onorá mahal daron mazé, nomazot mazé, zibá niki mukammal Kuran mutafik zindigi gore, hadis mutafik zindigi gore, héndilla maincór mojlisot boi tuáñra ciz yíanoré mocuwara goró. Ítarar faisalaré lo. Din no buzé de héndilla manúic, duniya buzé de héndilla maincór mocuwararé loiba, yar age zendilla duk for, híyattú boro beci duk faiba. Kiyólla? Tuñí edde din no buzí baade duniyaré hargiz buzí no fariba. Duniyar fisé aiccé de, din age aiccé de. Ítalla mor báiyain ól, ehón hálot añárattú Moge zodi añárar kéyal goittó, Mog bagiye zodi añárare zodi loula goittó, añárare zodi zorurot laitó, tará añárare na bondik dóra cíkaiye, na training diye, bolke aró añárar uore zulum ókkol gorédde, héttu loi de kiya foijjonto. Tarár ho generation e zulum goijjé añárare. Ei ŋáppiye hoiya koum igín ho generation e añárare zulum goijjé. Añí hár video t mara hoitó, ítara añárar loiyóre face to face Añára ekzon, hítara 100 zon foijjonto de añára ekzonor mukabela mari tíya no faribó. Hé himmot ítarar bútore nai. Rohingya igine boro boro januar kurbanolla ane de hotottor moic ókkol, hotottor guru ókkol. Nafat mar uggwá masum bacca, nafat dóriyere fala di fela, híine daki zaibo niki? Abba, le hoi guzore aró. Hé? Danda loi gas loi mariyere mare, hade mora hadi tara zinda hái no fare. Ehón ítarar hátot mare guli barut asé buliyere tara morot dahát dua. Ín namorot ókkol. Kemor bútore ziín niki namorot ókkol asé, sur gori aiyóre kotol gori de, zorgara de. Ínottú himmot yián nai de ki face to face aiyóre zorgara dibálla. Ín namorot. No buzó? Duniyat mare namorot kom, igin surka gore de, ín óilde namorot kom. Ar beçiyaindore mare de, ítiyo namorot. Anyway, rakí kiya, hotá abar ar mika soli zaibói. Te ehón hotá ki hoito saidde onorare? Ehónor halot, Arkanor halot, onora beggúne hoi faribá, báfa sinta goror, ehón Arkanor halot bilkul thík nai. Toi hísafe onorare añí hoi di félaiyi, háñfiye more fán, laçiye no báñge fán. Ki goram foribó? Onora mahaldarot mare, onorar bútore yó munafekor fuain ókkol asé, munafek ókkol asé. Gom gori sai sutiyore mocuwara goriba. Kiyólla tuáñra honó zindigit mare holom no dóro de báiyain, añárare holomottú mahérum gori félaiye. Hé, añárare duniyar salakottú mahérum gori félaiye. Te hísafe añára kengori hátiyar dóri? Hé, mor báiyain. Yián yó báfan foribó onorattú, tara hátiyar onorare dibo, onorare tarattú mara no foribó, Mog bagiye tarare mari, onorare mari félaibo. Tolla gom gori huciyaror sáte báfi sinti bade onora action loiba buli añí acá gorir. Ehón Arkanor zobinor halot, Mog tara toiyarit, military tara toiyarit. Mogottú hátiyar óiyo óiyo hoileyó, militaryr ekkán helicopter edunot mare asé de, hedun hátiyar nai. Lekin Mogor hátiyar, militaryr hátiyar, mumenor hátiyaror muúntu haz dibo né? Bilkul haz no dibo. Duniyar hár mane ki powerful ola hátiyar estemal goijjé Hamasore. Ki gori faijje? Uggwá hostage cúna faijje né? Bikot mare zene eri diye, Hamase ín faiye diri. Mor báiyain, yián kiyal goriba. Añárar uggwá jomat asé, hokkor jomat, ARS. Duwa ehón hodún báiyain diye ekkán sual, hodún báiyain añáre fusár gore sar. Añárar báiyain de hode zongolot mare, hode báiyain de kiyólla no mare. Duwa ducmon maramari der. To tuáñr bái kette héçe golibo? Mor báiyain ol, dunuwa ducmon. ARS er ducmon dunuwa. Ehón tara ducmon, ducmon mane foilla dosto asíl, ducmon boni giyé, tara tara mar. Agar zodi tuáñr bái zodi gole dóre, tuáñr báiyore dunuwa mili no maribo. Bout dhilla mamala ókkol asé, onora cis ín no báfiba. Lekin tuñí edde añí sirif hotár uore moza loiddi, gurufór uore mariddi, gurufór uore domki diddi. Añí golti goijjí, tuñí golti goijjí, gurufót mare dórodde. Lekin ógin hákikot, Gazar mamala hákikot, tarár sáte ki oddin tara zindala hoi fare, añára onora video saiyere, tara hoi fare de híndala hoi fari né, híndala añára feel gori né, hargiz gori no fari. Ítalla báiyain de, ziyán Allah pake onora añárar báiyaindor hókor uore behétor óibo, yían Allah pake fáisala gore. Allah pakor hókumor agoti honó hókum nai. Uggwá fata foijjonto to Allah subhanahu wa taalar hókumor mot asé. Mor báiyain ol. Te ítalla mor báiyain ol, añí onorare sirif cis yían buzáito mone hoódde ki, ehón military ye pressure beci der, unti Mog yó pressure der. Mogor to sokol Rohingyar bútore asé, ta bekol dalal ókkol, mahaldaror mare ki toskara gorer, Mogore foóñsar hóbor. Inti Bormar tossó yó asé Rohingyar bútore, Bormar yó de time to time update ókkol foóñsar. Ehón kom dui haçat fori giyé goi, ki goribo? Te inor sámne mane fura aró incállah onorare kessú advice diyum incállah. Te mor hozorot ol, ehón añára ki hoiyum? Ekkán onorare ahéri woktot mare añí gótona hoi, mor báiyain ol. Uggwá bura manúic mozduri goittó, mozduri gori bade aitó hámica ekkán endilla debalor dhákoti relax goittó, aram goittó. Arek din mozduri gori ai bade aram goredde woktot uggwá bura manúic, buzurgo manúic aiyóre bura uore hoódde, tuille tuli bade tuñí inti lori dogói, tuáñr debal yían tuáñr matár uore fori tuñí mori zaiba goi. Toratori, toratori bura uore basaiye, bura ua háñsat aigiyé. Óde óde debal báñgiyóre fori giyé goi. Fori zehón giyé goi, ubaye cúkuriya gorer. Tuñí to mane ki añáre zan basaiyó, yíanor mare tuáñr cúkuriya. Toi ibaye hoódde, yíanor mare tuñí añáre cúkuriya goredde no, ar háñcer. Hone, zibaye zan basaiye iba háñcer. Ibaye fusár goredde, tuñí kiyólla háñco, tuñí to añáre zan basaiyó de na, yíanolla añí tuáñr cúkur gorí di. Yíanor mare tor faida no, tor zan basaiyé de yíanor mare tor faida no, to hoódde añár kiyólla faida no, tuñí añáre noiya zindigi diyó. Bura báiye hoódde, ziba niki háñcer, zibaye zan basaiye ibaye hoódde no, yíanor mare añár faida. Keéngorí? Añí óiyi de ceitan, añí óiyi de ceitan, Iblis. Ba taajub óiye. Hoódde keéngorí tui, tui ceitan ói baade tui endilla gom ham kiyólla goijjós? Na, tui fora felaiyós. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor mubarakot mare, Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarakor zubanot ki hoiye? Ze honó uggwá manúic debal báñgi, yáto bilding báñgi, yáto dofi giyói, yáto doriyat mare dufi mori giyói, honó ekkán hádsa óiyore mori giyói, ibáre Allah pake cáhadator moot ata goríbo, cáhadator doroja ata goríbo. Ibár ruure Allah pake jonnotot foóñsai dibo. Toi ibá fúni baade añí hoódde tore yíanolla basailam de, cáhadator mootottú mahrum goijjí de, yíanor mare añár faida tor luksan. Ibá etonor mare, tar uore, ceitanor uore laánot, tor uore laánot for, tui aijja añáre cáhadator mootottú basai. Aijja añár báin ól, zedún añára kemor bútore, bare, Bárot decot, gurufot, oinno oinno zagat, fasinelot, zedún añára gorír, añárattú buzán foribó, añárare céitane honó gom hamottú honó rukér né. Añárattú lage de añí bála ham gorír no niya, añár ibáye bála ham gorér no niya. Mor báin ól dóka, misá hotá hoir, héndilla zuma kélar, héndilla yaba besa kina gorír, support gorír, héndilla behuda ham ókkol gorír, feeling ókkol sair, gan ókkol fúnir, héndilla mane ki cis ín mare time lagair, ar zonoré share gorír, zedún behuda cis asé, ín beggúnot mare hon kúci óibo, céitan kúci óibo. Onor dañre jonnotottú, malikottú dure gorí félaibo. Mor báin ól, ítalla añára cis ínottú basiyón. Arekkán onorare añí Hozorot Musa alaihissalamor ekkán gótona yad uiththé. Hozorot Musa alaihissalame Allah pak loi zehón hotá hoibálla giyé, hétun mare Allah subhanahu wa taala Hozorot Musa alaihissalamore ki hoór, hoóde, "Ai Musa, tor ummotor bútore zibá nekkar ummot, ibáre añár muúntu pec gor. Yar forettí ar tor ummotor bútore, tor koumor bútore zibá bodkar, naforman, ibáre yó añár muúntu pec gor." Hozorot Musa alaihissalam taajjub ói giyé, keéngorí tuwaiyó niya nekkar edde bodkar. Toi honó dhilla goríyere Bani Israilor koum ókkolor hañsé aiccé, ai baade fusár goijjé, añár mane ki, tuáñrar nozoriyatot mare honnúa behétor, honnúa abed, honnúa forezgar. Beggúne uggúa nojowanore dahá de, beggúne mane ki íba ezonore dahá de. Toi íbare zai fusár goijjé, tuñí hoóde mane ki Allah pakor hañsé, tuáñtte añár fúañti zan foribó, mane añáttu Allah pakor hás nekkar banda lager, yíanolla zedún añár mane ki koum asé, tuáñre be icára goré. Íba hoóde, añí keéngoríyore nekkar hoiyum, tará beggúne añáre ador doya goríyore nekkar hoódde ri. Hoóde no, beggúne 10 zone zibáre saádde, íba Allah, Allah yó íba saá. Tuáñre 10 maincé muhábbot goríbo, Allah subhanahu wa taala tuáñre yó muhábbot goríbo. Yían óilde Islamor nezam, Allah pakor nezam. Toi íba hoóde nobir formanore nafala. Zai, zai baade Allah pak loi handa sana gorí baade, ya Allah. Hoóde thík asé, íbare hoó, zobinot mare tuáñr koumor bútore honnúa bodkar íbare tuwaiyore ainto hoó. Mare íba sinta gorí giyé. Tarfore fusár gorédde, ai Allar nobi, añí keéngorí tuwaiyum? Bodkar honnúa añí keéngorí sinim? Tuñí dua goró Allar hañsé, Allah taala añáre modot goríbella. Tarfore tuwaito neilló goi. Tuwaite, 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 honókiyóre tuwai no. Ek mac ói giyói, dui mac ói giyói, mane ki bosór foijjonto ói giyói, tuwai no. Finally, íbattú yad uiththé. Ete to honókiye to naforman to no dekír añí. Hozorot Musa alaihissalamor hañsé aiccé, ai Allar nobi, hoóde tuwai faiyí, hoi, hoóde añí. Tuñí añár golat mare rosi bani malikor hañsé pec goró. Añí tuwai saiyí nekkar baade añí to bodkar no dekír. Añí lasot mare sini faijjí de ki, añí ezzon be bodkar. Hozorot Musa alaihissalame hoóde, no, tuáñre añár koume nekkaror lisot di, tuñí keéngoríyore bodkar óiba? Yían hoóinna, no, tuñí zodi añáre zodi ehsán goittó mone hoódde óile, tuñí yían goró. Allar wasta zehón diyé, hétonot íbare golat mare rosi dhali loi zai. Hoçé? Allah subhanahu wa taalar hañsé. Toi yar fore mor hozorot ól Allah pakor hañsé salam kalam goijjé. Te Allah taala fusár gorér, ai Musa, íba honnúa? Ya Allah, íba tor banda íba, zibá niki añár koume, zibá forezgar, zibá niki formadar. Hoóde íba. Keéngorí íba hoóde naforman boni giyé? Fusár gorí sa. Íbare fusár gorí. Toi tui keéngorí naforman óiye de hoó? Íbaye juab de, ai Allar nobi, zehón Allah pake añáre hukum goijjé, tuñí zehón añáre hukum goijjó naformanore tuwaibálla, tuáñre zehón Allah pake hukum goijjé, tuñí añár uore hukum goijjó, tarfore añí tuwaito neillílam goi. Saidde añí maincóre saidde honókiyór bútore añí mane ki naformani lok no fai. Mane ek hafta, ek mac, dui mac, tin mac, bosór foijjonto ói giyói. Beggún nekkar ókkol dekí de. Lasot mare añí yián no bafi de ki, añáttu zehénot mare yián foijjé. Añí to añár torofot mare to añí no sai, añár gunáre to añí no sai, añár buraire to añí no sai, ar zonor burai saát asílam ek bosór foijjonto. Yiánot mare añí yátor mare ót gorí faijjí. Añáttu boro to gunágar to honikka nai. Te last añí faisala yián goijjílam. Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah. Allahu Akbar. Allah is the great. Allah pake beci fosón goijjé Musa aláihis salamor koumor, ummotor ibár, mane ki, juwabore. Allah hoódde, "Ai Musa, ibá tor, mane ki, mokbul, mane nekkar bandar bútore ibá añár óiye de, ibá." Añár bái, yián mare ki buzáito sai? Aijja añára mumenor aifore cupaibó de ibáye kal kiyamotor din. Allah subhanahu wa ta'ala 18,000 moklukor muúntu ibár aifore cupaibó. Aijja Rohingyar matá sulluti théngor nok foijjonto hár ekkán part hissát mare nilam. Añár bái, gair koum foijjonto to aijja Rohingya igín nilamor bazarot mare foóñsi giyói. Gair koum foijjonto to sini giyói. Aijja gair koum ókkolor izzot nilam óde onora fúinno né? Zeduggún video ókkol, voice ókkol, photo ókkol viral ó social media ot, Mog ókkolor, Borma ókkolor viral ó né? Lekin Rohingyar nani no. Tara zorurotor cizore viral gore. Aijja añí sóiyi, añí formadar, añí nekkar. Sirif añár balaire sai, ar zonor buraire zodi sai di óile, Allah pakor kudurotor nozorot mare kengori one de añí formadar boni. Kal kiyamotor din óito fare one de añár aifore kengori Allah pake cupaibo. Hámica to ar zonor goltire saát así. Mor bái, ar zonor honodin balaire no. Aró nilam di, mor bái. Itolla Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárare ze niki cíkai duniyat mare, mor bái, tuáñr hono rishtadare, tuáñr hono handane, tuáñr hono bosti walai tuáñre no cíkai. Sirif tuñí duniyabi fonná foribá, haram halal tuñí lok no faiba. Malikore sini no fariba. Haramor zindigi, haramor zindigi, haramor zindigi tuñí forak gorí no fariba. Lekin forak gorí fariba dini fonnát, Kuran edde hádisor elomot. Aijja añára hár cizor malik boni. Sirif jumar malik bonilam. Aijja musolmanor nojuwan ókkol dinor mare fañs wokto nomaz, ho din, ho hafta, ho mac, aijja zane funi eri dir. Aijja añára garir malik bonni, góror malik bonni, zobinor malik bonni, halor malik bonni, gudar malik bonni, butor malik bonni, motoror malik bonni, saikolor malik bonni, cúnar malik bonni, duanor malik bonni. Mor bái, uggwá sura Fatihar malik boni no fari, sairgwá surar malik boni no fari. Hodún nojuwan. Nomazot foroz, sunnot, uzur foroz, sunnot. Aijja no zane de házar házar nojuwan ókkol asé. Mor bái, añárar zindigi añára tobah gorí félaiyi, borbad gorí félaiyi. Lekin wokto asé. Dini elomot mare mor bái ókkol, bura, gura, juwan, cóño nai, beggúnolla ek dilla, mor hozorot ókkol. Itolla mor hozorot ókkol, ahéri hotá, Allah taala añára beggúnore Kuran edde hádis mutabik zindigi goríbilla toufik douk, amin. Onorare part 100, sorry, 205 lombor part ot mare Quraicor Mokkat Allah subhanahu wa taala en uggwá fua nosib goijjé, zibá Kucálar handanot mare, zibár bafe sur goillé hát haçi félaibolla hukum gorí de mocuwara di, ziyanot Allah pake Kuranot mare faisala goijjé. Mor bái ókkol, handan ibar bútore Allah subhanahu wa taala en uggwá fua Mokkat mare foida goráiye. Duniyabir dolot Allah pake indala gorí diye, fura Arafot mare, héduggún dolot honikkatte no táke. Gura táikte tir mara, toluwar dóra, gúñra dura. Gura táikte cóukor sáte cíkke, lekin ibar nam óiye de Khaled, Hozorot Khaled bin Walid rodiyallahu anhu. Ibar history inshallah fura detail hísabe onorare hoó zaibo inshallah next part ot mare. Ar kessú update loire, añí gunagar olla de fura ummoti Muhammadi olla dua goriba, onora afna khiyal rakiba. Allah taala beggúnore za kessú hoiyi fúinni, sóiyi ganor uore fúni amol goribilla toufik douk, golti ganotti Allah pake hefazot gorouk. Amin ya rabbal alamin. Onorar bai Shobbir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.